This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo o digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandahang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Interested applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III, para sa kabataan. Mata Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Cadalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning China. Syempre, good morning Castilla, good morning Daraga. Good morning Sorsogon, good morning Albay. Ano oras 41 minutos makalihis ang alas 5 nin pagkaaga digdisa na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and of course sa BicolNet TV. Mga karandar, mga kasurog, live na live kita sa duang istasyon, BicolNet Television and Arandar Net News. Siyempre, sa ngaran kan station manager kan BicolNet, kay SM Maestro Nela Tuon. And sa bilog na puwersa, ang Kasurog Patrol. Ayaw dyan sa Luasit, Kasurog Tunike. And si Karandar, Mac Efrain Mendez. And syempre, good morning, Sagabos. Pizza 29, kan bulan na Abril 2019, 2021, mga kaarandar, mga kasurog, ano? Patapos na. Huwebes po ngunyan na, Huwebes. Iniyan na Arandar Bicolandia, ang pang-Huwebes na presentasyon. Makakaiba nindo tabi si Ian Desarieta ini. Mga kaarandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mainit na tubig sana. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. And syempre, an Bible reflection for today. Oni na, magmati tabi mga kaarandar and mga kasurog sa pang-Huwebes na Bible reflection. Abril 20, tama ba? Tagalog po ini ha. Abril 29, 2021. Maluya talaga kita sa Tagalog. Okay. Huwebes, sa ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Naniniwala tayo sa pagiging Diyos ni Kristo, Jesus. Gayong sabi din po natin ay nakikita natin siya dahil nga sa naniniwala tayo sa Kanya, dapat ay tatanggapin din natin siya. Paanong pagtanggap? Tanggapin siya bilang ating Diyos, sumusunod sa Kanyang mga utos. Tanggapin siya bilang ating Panginoon, tumutupad ng Kanyang mga salita. Tanggapin siya bilang ating Hesukristo, gumagawa ng Kanyang mga turo. Yan po ang satuyang pang-Huwebes, April 29, 2021 na Bible verse. Ang Bible reflection na yan hatod sa satuya ni Father Ching Surbano. Thank you, Father.
And siyempre, good morning kay Major Gil Otibar, pade. Good morning man sa imo. Sabi niya, good morning, pade. Abanti sagpon uswag daragang magayon po. Hehehe. Good morning sa imo. And kay Primo, yan man nakantabay. Good morning niya po Manoy kay Robin Nacion. Good morning man sa imo and sa bilog na pamilya. Petsa 29, so mga nagasilibrar dyan kan mga birthday, happy birthday! And sa mga nag-anniversary, happy anniversary! And duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamimbro kan pamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat. Kung kaya ang programang ini, nakikisumaro sa saindong pagmundo. And good morning sa ano ini? Ang ano ito supig tambayan ta kaswapon, friend? Park and Grills. Good morning tabi kay ex-mayor Paddy Bermilio and kay board member Ryan Juneda. Oy, thank you sa beer tabi, board member. Board, thank you. Na-timingan mi si board. Duman sa Park and Grill. Uy, grabe na ang pag-asinso kan Castilla, no? Dakulong nang surulputan na negosyo, no? Boom na boom ang Castilla, maski may pandemya. Ayan sa panginginot iyan kan alkalde, si Alkalde Bong Mendoza. And siyempre sa Municipal Council. Good morning! Dipisilo na pati. Dipisilo na. Kung di ka manegosyo dyan, dipisilo na mag-anap nin piso ta. Halos pano na, lalo na sa sentro. Iyan talagang pag-arangkada, kan ang pag-arandar kan Castilla. Ayos. Pero may mga expansion pa, pasiring duman sa South. South ba napod kan o East? May mga expansion pa, no? May mga undevelopment pasiring duman. Malata yaw na duman so pigatugdok bagang district hospital. Sa Purok, ano ito? Purok Rosal. Kaya pasiring naman dyan ang expansion. Ang development kan Castilla. Okay. Palibasa ba kung lataw-an politika sa munisipyong iyan? Sa munisipyo may bako lataw-an politika. Bako arog kan ibang ang munisipyo, syudad, bako man gabos na maski tapos na ang eleksyon, yaong pa ang politika. Dahil nakaka-move on, maski gana na nga ni. Igwa ki mga tawong arog kayam, may mga politikong arog kayan na dahil pangani nakasumpa, ang pag-iisip, sumasunod na naman na eleksyon. Igwa kayan. Dapat hihali iyan, pag nanggana na, sunapirdi, magtabang na kuta na, arog na kuta kayan, tanganing may asinso an banwaan. Arog kan Castilla. Yaon pa dyan so mga pigaburukas na kunyan, so mga tinampo, ang nalilibog ako kung saan parulusot-lusot itong pigaapod na Don Picasso Road. So Don Picasso, iyan ang saro pang mataonin asinso dyan sa Banwaan kan Castilla. Ang Don Picasso pigaapod tabi mga karandar, mga kasurog, iyo yan so tinampong so hali sa Don Sol, Pilar, Castilla, Sorsogon, Don Picasso. Ayos Don Picasso. Yan ang sarap pa yan na mapa-asinso kan o kaya mapaboom kan ekonomiya kan Castilla pag iyan nahaman. Day taw garing na timingan si Mayor. Ta gusto ko maghapot kay ni kung saan talaga ini pinalusot yan sa satuyang munisipyo. Ta bata bagaan harong ta dyan sa coastal.
Takon sa coastal ini paagihon, masiswertehan kita kidikit. Matinda kong balot, Pinoy, orange, juice. Tamaagi dyan ang mga bus. Ayos, ano? And siyempre, good morning kay Jomel Palima. Jomel, good morning tabi sa imo. Thanks for watching. Ano daw kung ready na ini? Ang sa tuyang tagatod barita sa Primero Distrito kan Albay. Aber daw, ang idayal ko na ini, mintras atab pa, may gibon pa man ini, may trabaho ini. Okay? Mga karandar, mga kasurog, bago kita magpadagos ko, untang na report hali dyan sa luwas. Sarong drug personality sa siyudad nin Tabaco sa joint buy-bust operation. Aber daw. Aramon ta ang detalye kay kunyan. Kay kasurog Tony K. Wait lang Tony K ha. Tamadayal ako. Nawara. Ang sakuyang pangsaksyak. Okay na. Wala eh. Nata ini taday naga dials. Don. Ayaw. Betul. Day nagaring. Bakin. O yan na, nagring na. Iyan sana. It's keep on ringing. Garo nagkunyan pa. Naglalabar pa ni si kasurog to ni Kay. Nagkarigos gayon. Nag-headline na eh. Kaso kunyan pa gayon. Nag-toothbrush. Kay taon-taon giraray in 5 minutes ma-redial kita kay kasurog to ni Kay. Okay. So ano ang mga istorya? Digdingon na kita sa primerong istorya. Kan sa tuyang programa. O balikan ta naman so kunyan so India. Ano? Nabalita bagan na dakulon na ang mga dahi tamanayin puro man sa na video, picture. Kaya difficile na magtaunin na konkretong istorya kay ni Tabaka kunyan ini. Prank. Pero sa nailing ta garo tunay ito palan na nagkakagaradan because pano dahil na naasikaso kan mga medical practitioner pano na ang hospital buda dakol matindi ano. Imagine, ang India, saro ini sa number 1 na number 1 production kan COVID-19 vaccine. Na ano daw nangyari, ano? Ano daw nangyari? Dahil ni kinaya, pero vaccine, bako man ito bulong pa lang. Pero dapat na injika na sindagabos. O yan ang naday aram. Kung ang ininjikan kay ni safe na sa coronavirus kay ni vaccine na ini. O, tamala alangan man day na nagpabaraksin sa mga Indiano. Bagay minsan na
Pira de los Obos, kadaklan ng mga Indiano, may mga kasutilan man. ah, kaya pwedeng dahil ninabaksinan o kaya nagpabaksin pero sabi nga ni, it does not necessarily mean na pag ika-vaccinated, safe ka na. Pero mas maray na dayan sa dae. Yan ang mga rasones dyan. Kaya nga ni, may antay, tanganing dae, pero dae kasi pwedeng magkaigwa ka man giraray. So what is the use? Tan sabi, maray nang yan sa dae. Sa bagay, pero dahi taga ni Aram manipikto because iba kung sain-sain, hali ang mga vaccine. Iba-iba ang tagi mo. Dapat saro sana. Kung US sana. Kung Thailand, kung India sana. Aning parehas, ang tama. Kaso bata pag-abot sa China made, maluya ang pagtubod kan mga kadaklan. Yung baga, maluya ang pagtubod. Standby na da siya. Okay, wait madayal giraray kita. Standby na da siya. Day nag-ring to ni Kay. O, yan na. Yes, good morning, Kasurog Tony K. Okay, Tadi, Sir Ray, good morning. How's our, Dahil ko tulos sa simbag na tawago. Aram ko man, may pigdot-dot ka pang iba sa oras na. Nasasabot. Nasasabotan ko yan. Nganya ko, after 5 minutes, madayal ako, tapos na ito mag-dot-dot. Aram, parehas baga kita may kunyan. Aram tayan. Buda, dapat alawig ang pagsabot, pag-abot sa bagay na yan, okay? Sige. Ang sabi mo, sarong personalidad ang natakma, nahulog sa kamot kan autoridad sa isinagibong sa bypass operation dyan sa Tabaco City. Mga karandar, mga kasurog, aramon daw ang detalye. Nasa linya si Kasurog Tony K. Okay, Tadi, Sir, good morning. Good morning sa mga paraan tabay kang programang Arondar, Bicolandia. Tama ka dyan, Tadi, Sir, kung saan karoon nga ng drug personality ang natakdag sa kamot kang Tabaco Police Station. Tadi, joint operation pala ini. Oo. Kung saan nag-resulta nga ni Itabi sa kayo sa pagkakadakop ng sarong drug personality. Ang nakaaging aldaw sa naunang dito ng siyudad. And ima nito na nagresulta sa pagkakadakop ni alias June. 30 anyos tabi siya may living partner tabi ini and representing naka-star sa Purok Barangay Kubo, Tabaco City, and tubong ini tabi area tabi Sir and nakuha din sa posisyon kayo ni ang 8 pilatong large size heat shield na nagkakantidad na new binil. And sa pagrekisa tabi Sir sa nasabitan sa hospital nakuha pa ang tulong small heat shield transparent plastic shield na pinagtutubudang siya tabi Sir and tangon yan ang hospital laon sa pangataman kang Tabaco City Police Station para sa magkakanigong disposition tabi Sir and saan daw ang phone kan droga talaga Day nawara Yan. Dahil hanggang ngayon padagos ang nagsisirkular ang droga dito sa tuyang nasyon. Bako yung dito sa tuyang probinsya, kundi sa bilog na nasyon. Kaya di pa masabutan kung saan talaga ini nagpupon. Saan daw ang pinakaminsan. May sapnaan ng Pilipinas, dakulaon. So, baka so dakulaon na nakaldero? Dakulaon ng urnuhan. Grabe. Maski sa daraga, sa Ligaspe, biraan si Manang daing operasyon pag-abot sa
kampanyakan illegal na droga. Dahil nanggan nawawara. Roger, nagkukulang minsan ang supply kambagas, ang droga dahil. Yan. Ba't sa iling ko tabi kasurog ton aniling Aha. bako na imported ang bagas Yan, ta imported Roger. ang karne Pero imported ang droga gari bako na lugod imported. Sa digari, pinag-iwing kami sa diring lutuan na ang Pilipinas. Oo, dahil talaga yan matatapos talaga ang droga. Oo. Magpira pang henerasyon. Aram mo ito, so ano itong country tabi kasurog ton, so an rampante an droga. So bako man Brazil, may saro pa bagang Hindi na ko ugaling sa sarong pinaka-panggihin natin. Oo. na duman pag na kunyan minsan ka kung na limbawa positibo ka sa na pusher o kaya dealer, minsan ka minsan duman pero day na ubos igwaman girara. Kaya kung maski anong awan kung nawala talaga ang ugat, dahil mangyayari. Maurag manan kunyan mo. Awot mo. Talagang awot mo na babot mo na wala tang ugat, matubo yan. Bako man ngani, gitday man ngani, ginabot. At ginamit, grass cutter. Yeah. Pinutol sa na, so gamot, wala, siyempre, matubo. Alam ko ito sa pagkawan pala. Ang gabot, mariray kidiit, ang gabot, ang ugat, darara. Yes. Pero kumbaga sa sira pala, ang nadakop, bulinaw. Nakakula, may nadakop. Subutan ding, dahil maliksi. Yeah, maliksi. Nagtuskanto kami sa mga dugang pang-informasyon. Nasa 15 pidaso mga buhay na manok ang ipinanao sa mga indigenous people or IP digit sa Banwaan kang Santo Domingo, Albay, Tabi, Siya. Itoin ang Department of Agriculture, Albay Breeding Station sa pakikipag-ugnayan kang Municipal Agriculture at kang Municipal Social Welfare and Development Office na nakasabi siya kayo ng maabot sa 80 nitid na manok na buhay sa mga IPs sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay bilang tabang tabi sila kung yan sa tao kang siyang kita sa pandemya. Arin yan tabi kasurog ton. So, dispersal? Roger. Okay. Una ko bunoon, dress chicken. Makaroon, live din ay tama na nila yung tabi sila Ayan, so And kung mga nakaagi na lang daw tabi sila ito man sa mga IPs, pinagturuan man kang mga members man kang Santo Domingo Municipal Police Station na magtanaw kung saan na mahagi sinatabi sa tayo ng mga civilians tabi sa tayo para nga nila matukluan na magtanong itong mga IPs duman sa naon ng dito na sa kabaga, iyan ang titaramta kan anling. Anling na puputol. Sige. Redial. Okay? Okay, tayo sa rin. Kaya ikaw tayo sa rin, ang naging mga beneficiaryo ng mga IPs dito sa Banwaan Kanang Domingo, particular na duman sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay, kung saan duman magatabi ni Sir Raye ng mga IPs na ipinag-alukar. Kumbaga ito so resettlement area na pinagbarahan kayo ng mga IPs. Kaya ang duman so pinakadakulang IPs community digdi sa Banwaan kan Santo Domingo. So yan tabi Sir Raye, mga dugang na informasyon hali din sa kuyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kinexte. Kasurog kang Bicolano worldwide. Thank you very much sa kasurog Tony K sa imong mga impormasyon. Ayan ha. Pig-release tabi o pinanaw tabi na mga buhay na manok. Iyo ito so pigaapod na dispersal kan Department of Agriculture para iyan sa livelihood. Kan mga sa tuyang kababayan, particular itong mga
ayaon dyan sa mga medyo sa lugar na may pwedeng atamanan kaya ni. Taday man ini pwede sa banwa. Ano? Kaya magayon ini ang programa. Ang problema at ini kaya na kunya na ini na dispersal na ini o. Bako man sa na ini arog ka na manok. Nananaw yang kikambing, kiiurig, kibaka, kidamulag, kung ano ang nasa programa kan mga kan gobyerno. Ang problema man kan iba, riresibihon. Nakaloy na ining programang ini. Riresibihon. Bawa subaka, tapos ipapabakal. Iyan sa naday man kinag-asinso ka ini. Harain man sunag-arasinso ka ini ang mga dispersal na ini. Dapat atamanon tabi nindo iyan mga recipientes nganing magdakol, magpadagos ang gulong ng buhay. Di ba? Hindi nga tadarakulaw nga ining kabir. Pag sa birthday niya, tamang-tamang niya, bunon tayo niya. Ay, tapos kita kayan. Ibaga, iba kaya minsan dapat istudyaran man ini kan gobyerno. Okay, so mga karandar, mga kasurog, bago kita magpadagos kan sa tuyang mga oristorya, mapakalisa na kaining pagiramdam. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, Aran ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre, ang oras na yan, atod sa satuya kan mga minasunod. Atod sa tuya kan full colors printing press and photography. Ang full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada,
Legazpi City. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. And siring man ang oras na yan natin sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. And paghalin ninyo na kan sa Al Aluminum and Glass Supply, magbalyo ka muna tinampo. Mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang Daraga na si Attorney Joey Marciliana. No? Kay po nindo nin legal documents, kay po nindo nin mga legal advice o kaya legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Hanapon sana si Attorney Joey Marciliana. Pirmi yan mayaon sa inyo. And siyempre kung kamo naghahanap ni rent a car, pwede man tami kamo dyan mag-inquire sa Marciliana Law Office taan na manager kan CJ's Rent a Car dahil iba kundi ang aking gayo ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. No? Sabi niya, auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo. CJ's Rent a Car. And siyempre, mabuhay sa inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Sischa Barbacena Marciliana. Okay? Ang tabayan and community pantry kan inner wheel. Maski nga ni daing puro pantry. Kunyan ini ang aktibo ini sa pagtabang an inner wheel kag sa chapter. Mabuhay po kamo. And kung nanaw to nindo may diferensya, pwede tabi nindo ang pag okay darahon sa RB Brothers Car Service Center, no? Yan ang kasa na barato na, mura pa, uyugon mo an. RB Brothers Car Service Center makukuha dyan sa Purok 5 Barangay Binitayan, Daraga Albay. Hanapon sana si Doc Boy Gulyem. Nagmaster yan kan sayang pagiging doktor sa auto sa abroad. Kaya day mahadit. Maadadalagan ang auto nindong diretso. Bakong puro paatras. RB Brothers Car Service Center. Okay? Look for Doc Boy Gulyem. And kung gusto nindo magkakan nin puwerteng puwerteng tinutugang manok native ay magpasyar o kaya magpasyar sa Tatangwin Fast Food. Na makukuha dyan sa Purok Everlasting Kumadkad Castilla Sorsogon. So duman nga ni kita nang ngudto kasuhapon. Oy, thank you tabi karandar friend. Thank you sa freelance. Ayos. Puerte. So kunyan. So tinutungang native chicken sa Tatangwin. Thank you friend. And siyempre, Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Pagkatapos, may nag-agdaman sa Muya, duman sa Park and Grills, na masirawon mambaga sa parahit. Thank you, Tabi, board member, Ryan Juneda. Thank you, Sabir. Masiram, so kunyan, pulutan sa Park and Grills man. At sabi ko, grabe na pag-asensyo dyan. Park and Grills is owned and managed by ex-Mayor Padi Bermilio. Mayor, thank you man sa akomodasyon. Nya ko ano mapahit ka sa eleksyon. Ay daing nga yata amigo kong niya si Bong. Papabilon ko nang niya si Bong. Si Alcalde Bong Mendoza. Yan ang magayon dyan sa magayon digdi sa Samuya. Nagbibigay-bigayan, hindi nag-aagawan ng pwesto. Bilib ako, mauragan na kunya ni ex-mayor Padi Bermilio. Ako iba-iba, madali. Dati nga akong mayor dyan, pero sabi niya, mabuilongon ako sa negosyo ko. Ayan pabilong ko man niya si Padi Bong. Barkada ko yan, mag-amigo kami. Iyan ang dapat, pag may pigapahiling na matanos ang sarong liderato, pabiluhon an. Bakong aagawan, tararautod sana. Kan iba, ining ugali ni ex-mayor Padi Bermilio maurag. Saludo tabi ako. And siyempre, board member, thank you Sabir. Okay. So, siring man, pag abot naman sa uruinutan,
dakol dyan, an pwede, may burubanda pati, pag weekend Bay, sa nata, pag na-timing, maburubanda kita, okay? Sige. And siyempre, kung gusto ninyo ng mga Filipino cuisine, magpa-share sa naman dyan sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginobatan, Albay. Masisiram na Filipino cuisine. Ang Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalin Arionday. Duman sa mga nakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sa bayanin, mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1050 Nathaniel's Bake Shop. Ang 1050 Nathaniel's Bake Shop, makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon, tahampang sa Naininggayo, kan Ayala Mall. And siring man, ang 1050 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Archaga. Safety, safety, safety sa household. Magamit nin tamang asindikalidad na LPG. Magamit nin gasol na mababakal sa Top Gas Gasol. Makukuyan dyan sa Katayid sa Nakan Petrones. Nagagiyan sa quality control. Regular na check-up kaya safe na safe ang sa inyong household. Yung Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. Ano pa? Good morning sa mga amigos-amigas na dyan sa New Jersey. Kay Sir Mr. Machulito. Kay sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey. Kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legaspi. Nakaantabay na si Mr. Idol Mr. Macho Lito. And sa Inutan, Iguaman, sa Purok Sunflower, ang Sushi Cafe and Resto Bar is owned and managed by TJC Angels Valdez. Good morning po, Manoy. Ay, nakaantabay siya, yawn siya sa Hong Kong. And sabi ni Sisay Inay, sabi ni Jed Bongais, mga kunyan Inay, digdi sa Barangay Kirapi. Pero nasa abroad yata ini si Jed Bongais. Maray na aldaw nga tabi payayi, maray na aldaw man sa imo, and siring man sa bilog mong pamilya. Jed Bongais. Ano naman itugon mo kay Padiris mo? Sige. Unina, magayon na barita ini. Sabi ni Sir Idol Mr. Machulito, maray na aldaw sa imo Manoy. Wala na tabi kaming mask ngunyan. Mask. So, mask. Pigday na sa Indopiga required. You see, ang New Jersey, ang mga tao, iyan ang piga po na back to normal na. Day na sindap nagmamask. Why? Because, siguro, they are all vaccinated. Kung arog ka ini ang laban, mapabaksin naman lugod kita. Mapabaksin naman lugod kita. Sa bagay, ako pabor akong may mask kasi maalpugon digdi sa Pilipinas. Very digdi. Polluted ang kapalibutan, lalo na sa Metro Manila. Dahil man minsan ki Pulos ang emission testing center. Kaya maaso. Pero anyway, suday tuod, lalo na ko na one time may inalsa akong, itong pig-alsa akong magabat-gabat na kamask ako. Bako man nga ni magabaton. Baka na tama didismayo ako sa tinampo because of mask. Sana maglaylo naman digdi sa Pilipinas, lalo na sa Bicol and COVID-19. Tanganing, dahil naman kami ipag-require nin mask. Sa bagay, ang mask is only advised to wear dyan sa mga pampublikong lugar. Kaya lang iba talaga, Minsan dahil na nagamiridbida ng tao because kang mask. May dahil na nga nagpadago sa nagatinuhan na magpade, nagsabatan sa tinampo because of mask, dahil nagkamidbida, nagmuto-muto sa saro, dahil na daan na nini, no? Parehas,
So nadagit day kaman ngani nanino ara mo na pala si padi mo day mo tinino na iyo pala na namidbidan mo. Bakong iyo. Kung siya nakainot na makamidbid, saan magtino? Bakong ikantinohon. Okay, good morning man, sabi ni TJC. Good morning po Manoy ay. And nakaantabay man si Jerome Graho. Jerome, good morning sa iyo. Sabi ni Mr. Machulita, ang presidente mismo nag-anunsyo na tabi na normal na kami digdi. You say, pwede man plan. Ibig sabihin, mabalik sa normal ang bilog na kinaban. Unless otherwise, na alam na. Okay? Sige, thank you tabi sa impormasyon. Nilingmohan. So, ibang nasyon, lalo na sa Pilipinas, dahil pa napupungpong ang COVID-19. Sa India, dakulan na kagadan, segundo man sa nagkakairiling tang mga post, mga bareta na mamatita, kunya na, ano na labo-labo pa, pero sa New Jersey, dahil na, arin tabi, builog tabi, Idol, sir, buong US tabi o New Jersey sana? Ayan pala nang gusto kong klarohon. Buong New Jersey lang or buong US? Nag-comment si Bong, di maano, dahil ko manahiling digdiyo. Paanata daw, ano? Yan sana anday tama, sana nakaantabay pa si Sir Mr. Machulita. Maraman ta, kung na buong, US na ang pigdeklarar kay niyong free COVID. Okay? Pero presidente, presidente ba kung mayor? Presidente ang mismo ang nagano. Na, buong USA po. Mapadyan na tabi ako. Paano tabi ang pagpasiring dyan sa US? Idol, Sir Mr. Machulito, paano tabi? So, madalian siya na baga? Dahil ng dakol na proseso. Maestar man ako dyan. Garo talaga mas maray dyan. Pero mas maugmadigdi sa Pilipinas. Lalo na sa istoryanin politika. Okay? Sige. Bong Dimano, good morning tabi sa imo. Prepare 75K. Para sa ano yun Nga dyan nga ni ako. Tanganing magkakwarta. Magastos man pala na ako digdi ki 75. Dahil man tabi ako, Sir Mr. Machulito, ki 75K. Pwede yan. Arog yan kay Ning. Pasublion mo na ako ki 75K. Pag may trabaho na ako dyan, may kita na ako. Bayadan ta ka dyan. Pwede yan. Pwede nga, parang nga 75K. Pirang dollars lang yan. Kaoy mga karandar, mga kasurog, kung kamo naghahanap ni kalidad na kukulamber, magdyan sana sa Baskaran, sa gilid sa ng kantinampo o inutan kan palaog sa International Airport. Kunyan, hanapon sana an RG Buelbo kukulamber and mini, mini forest product. Mini o minor forest product. Dyan sa RG Buelbo Cocolumber. Dyan sa Baskaran. Kung digdi ka mo sa Sinro Candaraga, igwaman sindaki branch digdi sa may Kimantong. Dyan, barato. Nata, sadiring ko niyan sadiring indang gibo. Kaya barato kumpara sa iba. Tani bang lamber, nagabakal sa inda. Piga pa bakal man. Doon magdirekta ka mo sa RG, Buelbo, Coco Lumber, and minor forest product. Barato dyan ang Coco Lumber. Okay? Makapili pa ka munin na matanos na, at di kalidad nga ni. Kung makunyan ka mo, Paris or papaitan, pagharani ka mo sa Santo Cristo, magpasyar ka mo sa Lorico Paris, dyan sa Santo Cristo. Digdi man sa may Ilawod 3, magpasyar ka mo sa Mom's
pares and papaitan. Ang mga masiram dyan ang luto. Mga tunay na namit kan pares. Pero ako, ang pigapait ko sa Mom's Pares and papaitan sa sopang papilay. Pinano daw ano? Oy, Philippines, gising! Gusto naman kan mga Pilipino magbalik sa normal. Aliw tasun nyo, normal kasi pangit. So normal, so dati sana. Nakulong talaga napiktado. So negosyo, so estudyante. Kung halos sige ang promoter kan education, tapos dahil taman titawanin maray na atensyon. Lalo na digdi sa Pilipinas. Dapat face to face. Namimiss ka, sabi nga ni kay tuong iba, na mga teacher, dahil ang iba nga niya, dahil na nag-aaratindir pag face to face, sige, kung ano-anong yung pigagibo sa bangko, iyan pa kaya ngayang module. May nakaistorya kong sarong may posisyon sa sarong eskwelahan na nag-online class sinda. Ngunyan, makion mo ngaya kan camera. Pag on, ang itoon, so ama, ang nag-attender kan online class kanaki. Ayogon wan. Daragite nga nindo yan. Daragite. Sabi ka itoong ang sarong may katungdan sa sarong eskwelahan. Kaya pala niya piga on ay piga off so camera. Ta nag-attender. So ama. Which nangyayari yan maski nga sa face to face. Lalo na yung may Jesus Maria Joseph uning mga kunyan, mga elementary, kinder, na-experiencean ko yan na ang nagagibo kan mga puro project, so magurang. Pag sumiter sa maestra, baka nang gayon, kan project, taan nagibo, so magurang. Bako saan sa karaw, dapat tabangan lang kung suday kaya bagang kunyanon, nga pagunting, na kinder, pero the rest, kumbaga, tawan man girarainin po dir so aki, na yun magibo. Iduman na logi, nadiaduan na diado so aki ko, Ta kami, pipabayaan mi sana so aki, mi kan gibon. Pag may mga gamit na mataram kami, tatabang. Pero so, the rest, yan nagagibo. Kaya pag abot sa pagsumiter, makanoson. Pero ginibuhan ka na tunay. May mga kaklase na, ka mga gayon. Magsala, ibinayad pa ito. Kaya, pag-abot sa bagay na yan, ang magurang talagang dahil minapabaya. So, ngunyan pa ngayang face-to-face, inda sana, ngayon, pipapudan ko nga so attention kan estudyante, ano kaya kanon maukdan? Sa totoo lang, dahil. O nailing nindo ito, grabe ang susabi kan DepEd na dahil ngaya pag-pressuron ang aki. Dahil man po pwedeng dahil pag-pressuron dahil ma-pressure ang aki sa module. Iyo nga ni, dahil kibaragsakan. Pero pag abot kang grades na ipinig, may 75, 76, mamuyaman ka na naki. Paano nga? Dahil nagibukan activity. Paano gani? Makakahugak tabian estilo. Kaya tawan na nin go signal na mag face to face. Nya, sige bang yan lang kan ko niya nindo, kan kaso kan COVID. Yan sana. So sa katanduanes na monitor nindo ito, so aligado nag-suicide sabi ka naman because na pressure sa module. Ang sabi kan DepEd kan kay ito may mga nangyayari na kaya napigasarautan sa module pero sabi kan module kan DepEd dahil nga na tapi imbestigaran mi ba kung talagang iyo ngaya ang kausa kan sa iyang pag-suicide. Yugon mo aki na pressure nag-suicide. Aki nag-suicide ta daing pambakal ki gamit ki cellphone na pang module. Kaya andi ba kay itoong mga grupo o kaya ang gobyerno, ang mga ano itong mga grupo kan gobyerno na nanao ki mga gadget pero naman siya nang natawan. Mabo yung matawang ki gadget dahil man nga ki signal digdi sa muya. Paano man anong online class na? Okay na sa module. Problema naman sa module ta, iba man na maestro.
Kung ano-ano pa. Ngayaan oras nga ang pagkuakan module, arog ka ini. Nya kung may trabaho sumagurang na makuha pa, no? Ay, sus, mana. Igwa akong naramang kaan. Sabi na kan teacher, ay, dyan pa nga marilis, kaya mataw nga kan module. Ngayon, ma'am, kung nasusaki ko, may trabaho baga ngaya ako. Oh, di ba? Alam naman yung sakripisyo ka na trabaho. Lalo kung daily earner. Kaya itaon na. Kumusta ka mo tabi dyan na buddy, Alin Salomon, dyan sa Winnipeg, Canada? May, nagamas pa ka mo, dahil na. Dyan sa Canada, ang pahit dyan, iba man. Iba-iba talagang estratehiya ang piyagibo. Nasa leader man yan. Sa Canada, nasa butika na gabos ang vaccine. Gabos na brand. Mapili ka na sana kung ano ang muyamong brand. Ayun. O yan niya sa kuya. No, iti-test ka. I-schedule ka. Tutusukan ka. No, araw ka sa Canada. Tama tabi ako. Bade, Alin Salomon, dyan sa Winnipeg. Araw ka na nangyari. May nakaabot lang sa kuyang istoryang sharing. Langkwas na naman kita sa oras. Anyway, diit pa sa lado lokal. Nabasa ko lang duman sa postcard na Daraga PNP. Pag-abot duman sa naglibot sinda sa udan, particular dyan sa wet market. Naga-monitor sinda kung tultul pa ang pigpapabarakal na sira o karne. Nangalasan ako mga karandar, mga kasarog. Tanata sa pulis na. Natata pulis ang mag-monitor kaan. Ano na? Ang nga men, sabi diyan sa Banwang Kandargan, nga men, ipipawayan na sana sa pulis. May rakman ka mo sa pulis. May iba yan ang mga obligasyon. Titao na sana sa pulis. Sa bagay, ang pigtatakutan man sa nakantawo, pag abot diyan, pulis. Daing iba. Pag pulis na nagtaram, ay rimate, masunod. Uyogon man, kamo na, itinao na sa Indo, ang pagriparo, kan mga rugok buda, lapa na karning ipapaba. Kayo rin ba may man ngaya so DTI? Kayo rin ba may man ngaya so Department of Health? Sabi ni Conan, sure. Sure. Salamat, idol. Salamat man tabi, Sir Mr. Machalita. Ayun man, pulis na. Nagajuruti ang banggi mag-aga. Grabe bagan trabaho kan pulis. Sa gabos na oras, pag may mga, kung anong rimalaso, apod niya ki pulis. Nainot pa nga ni apudan ang pulis kay Samal na Diyos, narumduman. Totoo yan. Kaya grabe ang trabaho kan pulis. Lalo na ining pulis digdi sa Banwa. Mga taga-istasyon. Tapos, pati paglibot kan ko niyan, itataw nindo ang poder sa pulis. Jesus Maria Josep, kay rakman kan pulis. Puro na siya na pulis. O, igwa nga niya akong naaraman, may uyang baga, natanya ko tayo ko dyan kay Bureau of Fire. Iyo nga yan, pig-request nga ngunyan, pig-request nga ta. So, pulis nga buda Bureau of Fire, parehas man sa nangyayang sweldo. Pero nga yan, sa trabaho, diha duman nga ang pulis, tagrabing trabaho kan pulis, kaya magkaroon yan nga siya digdi. Magjuro tayo. Okay? Saga naman. Saga naman kita, mga karandar, mga kasurog. Udto na. Sige, inabot na kita kang paramentras na pamamaram digdi sa programang Karandar Bicolandia. Giraray sa ngaran ni Maestro na Nel Atuon kan Bicolnet TV and kan and siyempre sa ngaran man ni Ton Kiliste ang kasurog patrol numero 2 nagpaabot nin Barreta. Halid dyan sa First District kan Albay initabi si Ayi Andes Arieta ang sa indong nakasabay sa programa. Oy, Webes hang, ngunyan. Yan, nung yakon Webes. Pizza 29, anong ngunyan? Sige.
And sa mga nagpartisipar digdi sa programa, mga nag-imod, sabi sa muya, sa Sorsogon, good morning and thank you very much. Mga kaarandar, pirming tandaan, sudati sana.